Mi khempeuh si khin ding cih a man mah ai tam? Mi pawlkhatte in sih ding man tak thei, sih hun ding thei lo bek ci ci leng. Korintu masa lian 15 neu 51 ah si khin lo ding hong ci zel koi dan hiam? Jesu hong pai ding lah nai mahmah ci zel. Jesu hong pai leh a kisi phot ding ai tam? Hih tawh kisai tua hih tengah a gen Lai Siangtho Korintu masa lian 15 a neu 51na ah khatvei kimu thei a, tua ciangin Thessaloni masa lian 4 a neu 17 le 18na zong hih tawh kisai kimu thei hi. Tua ahih manin tua Lai Siangtho mun tegel den ciangin i sim ding hi. In hih tengah dotna ah mi khempeuh si khin ding cih ciangin mawhna thaman sihna hi a, tua sihna, tawntung sihna hi in, tua tawntung sihna mah tawh pumpi sihna zong hong kizom ahi hi. Tua hi in a huam in mi khempeuh si ding, kuamah nungta paisuak zenzen lo ding. Ahi zongin Jesu Khazih a umte, Jesu hangin sihna pan thokik dinga nungta paisuak ding. Tua Jesu a umte, a si khinte thokik dinga, a si nai lote amah hong pai ciangin ahi a leh sih kul sese lo in pumpi kikhel ding, thakhat thu in kikhel dinga, minthang pumpi nei in tua tawh amah a kizui ding, amah hong paipih, hong ciahpihna a kiciah ding ahi hi. Thu khat panin gen lehang Jesu Khazih i upna ka le ama sungah, mawhna sungah khatvei i sih khit zah khatin Jesu i up ciangin Jesu sungah si in, Jesu tawh sikhawm, kivuikhawm, a thokik khawmte i hih manin mawhna hanga bel a kisi tek mah hi. Pumpi ci le sa in nungzui hi. Ahi zongin pumpi ci le sa i sih hun ding hong tun ma-in Jesu Khazih hong pai kik a leh, amah mah tawh a sikhawmte i hih zah khatin amah mah tawh thokikte i hi dinga, ama pumpi dan minthang pumpi nei ding hanga hih mawhna pumpi peuhmah in bel tawntung luah lo ding hi cih Lai Siangtho hong gen ahi hi. Tua hi in, mawh nei khempeuh si ding, hih mawhna pumpi tawh nuntak tawntungna bel kiluah lo ding. In a hun, i hun tunga kisisi hi mah a, Jesu Khazih hong pai teh i hun tung nai lo a, a hingtanga i om laitak hong pai ahih leh tua ciang den a i gen mah bang kikhel ding hanga, ahi zong tua banga kikhel dingte pen Jesu sunga a si ngeite, mawhna sunga a si ngei i hih zah khatin Jesu sunga si ngei, Jesu Khazih tawh sikhawm, kivuikhawm, thokik khawm a om, Jesu Khazih Honpa Topa sangte, tuate ahi vua leh si nawn lo ding uh a, a sisate zong thokik ding uh hi ci-in Lai Siangtho in hong gen hi. Topa Jesu in Martha kiangah, Johan a lian 11 neu 25na ah, kei nong up leh, na nungta ding hi, na si kei ding hi, kei hong umte thokik ding uh hi, sihna pan thokik ding uh hi, tua ciangin zong si lo ding uh hi ci hi. Tua hi in Jesu Khazih a um taktakte i hih leh sihna pen, hih i leitung pumpi sihna hi a, ahi zongin Pasian tawh kikhenna ci bang om lo bek tham loin leh hih leitung pumpi mahmah thokik in Topa tawh a kimu ding i hi hi. Tua hi in hih tengah dotna a om, Korintu masa lian 15 neu 51na pan en suk lehang, ngai un, thusim khat kong gen ding hi. Thusim ci hi. Eite khempeuh i ihmu cip ding, a ihmu cip ding i hi kei a, i vekpi in i kikhel ding hi. A nunung pengkul hong gin ciangin mitphiat kal tomka sungin i kikhel ding hi. Bang hang hiam cih leh pengkul hong ging ding a, misite a muat thei nawn loin kithosak ding a, ei zong ci a hing laite, ei zong i kikhel ding hi. A site kithosak ding, a si nai lote kikhel ding. Tua hi leh tua a si nai lote sihna a kici peuhmah ciam ngei lo maw? Pumpi sihna bel ciam nawn lo ding uh suak ve. Ahi hang kha sihna khatvei ciam khin, tua ciangin Jesu sungah i mawhna tawh khatvei sihna ciam khin, Jesu tawh thokik khin i hih mana, a tawntung a kikhel ding, a tawntung mun a luah ding hi hang ci-in gen nuam hi hang. Hih teng dan mah in ah Paulu in ah Thessaloni pawlpite kiangah hong gen hi. Hih Thessaloni pawlpite zong a paisa a it a ngaihte uh koici ding, amau e koici ding, sihna tawh kisai lunghimawh a telkhol lo a om laitak un ah Paulu in hih thu a hilh ahi hi. Thessaloni masa lian 4 a neu 17na, 16na pan hong sim vet ding hi. Bang hang hiam cih leh Topa mahmah in vantung panin kikona tawh, vantung mi mangpa kikona tawh, Pasian pengkul ging tawh hong kumsuk ding hi. Tua ciangin Khazih sungah a sisa mite hong tho masa ding uh hi. Tua khit ciangin a nungta lai eite in amaute tawh huih lakah Topa dawn dingin meipi tungah hong kilato ding hi. Dena Korintu masa lian 15na ah i simna ah thakhat thu in ah i kikhel ding, mitphiat kal khat trek sa sung mate manlang mahmah thakhat thu in ah i kikhel ding hi ci. Hih tengah zong, tua dan mah in ah ei a nungta laite amaute tawh huih lakah Topa i dawn to ding, Topa in hong la to ding hi ci. Tua hi in ah leitung mi khempeuh si ding hi mah hi. Ahi zong Topa Jesu hong pai kik ciang a si nai lote, thu umte, Jesu sungah a na si khinte, Jesu tawh kivui a tho kik khawm khinte, mel kilamdang ding a, siangtho pumpi, minthang pumpi nei in ah, tua tawh kilamdang in ah tawntung sung a luahsuak ding ahi hi ci. Hih dotna tung, dotna tawh kisai tua bangin ah a dawng hi ni. Topa'n i tanciat ding hong hisak ta hen.